juega. El día de hoy vamos a estar en un video muy épico porque estamos con la segunda canción que voy a subir el 31 de mayo. Se llamará ¡Dale, que cargue la Switch! Es una canción nueva que voy a subir el 31 de mayo, el mes más frío del mundo. Pero bueno, hoy es el día de la fogata, entonces también tengo una canción de hoy que se llama... Ahorita les voy a decir el nombre. En un ratito se los digo. Pero vean. Pero vean. ¡Arriba, arriba, arriba! Denme unos likes. Despacito y por la brisa se va la chavo, despacito nomás. Acá el abuelo está preparando. Hoy es el día de la fogata, entonces les quiero enseñar cómo se verá el día de la fogata el día de hoy. Pero bueno, el 31 de mayo les voy a subir una canción que se llama ¡Que cargue la Switch! Oh, una canción que ¿sabe qué? Voy a subir, se llama ¡Ábreme la puerta! Es lo que le dice Daniel Araoz, el último eliminado de MasterChef. Bueno, hoy es domingo, nadie viene de trabajo, pero bueno, se los voy a enseñar que no tenemos trabajo, que no hay trabajo. Las vacaciones son en otoño y primavera. El primero no hay trabajo. Qué estúpido. Bueno, acá está Coli. Bueno, pues... ¡Ah, ya se me fue! Ahí está Coli. Ok, vamos a seguir con... Antes que acá está el abuelo. Acá estoy. No es muy cerca, no me veo ahí. Ahí estoy, ¿viste? ¿Quién soy yo? El abuelo de Gael. Y mira, acá está el fuego del abuelo que está haciendo un asado. Pero bueno, estoy subiendo un video en 4 minutos y medio terminamos esto. Ya saben que todos tienen que terminar la fogata. Son estos 6:42 del mediodía. Entonces, presten atención a este video, si no, no va a funcionar. Presten atención. Tendrán que prestarle atención a este video, si no, no va a funcionar a las 4 minutos y medio. Acá estoy y aquí cargando no poder verlo. Este es el teléfono que bien 3:42. Pero bueno, lo bueno que es que me cargo para hacerlo todo. 4 minutos. 4 segundos. Mi trabajo es vencer la maldad. Yo siento, percibo la maldad. Esta cosa, hombre o lo que sea, tal vez. Pero bueno. Y dejó sus marcas en él, pero la maldad. A las 12 de la noche cambia el día, pero bueno. Y pico. Y pico. Bueno, yo creo que hasta aquí lo vamos a dejar. Y voy. Hasta la próxima. Hasta el próximo video. Creo que vamos a terminar en 5 minutos y 50 segundos.